Hello everyone, naibidi tini ang tamo songna nai tong, norokni bagwi video kwtal tubui phai tong chukha. Kha khaio norok naithok jagano hwnwi, naibidi ani video no, hwnkhe tini ang pun bahan songnai, pun bahan sok paijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe pun bahan sui tongo ang, pun bahan no kaham khe sui, tarpore hwnkhe songnai ang, tamo tamo rwnai naidi, norokno phunuk tongano. Tabuk hwnkhe naidi ko karai tungwi thok rok rwjak akhojak ready, ang jotono ready khlai baikha. Thogo piyaj khilai rwkha tabuk hwnkhe, hwnkhe mosola rwnai, mosola rok bai ready khlaijak, hwnkhe naidi ani mosola ang tamo tamo ready khlaikha oro. Hasing risum piyaj bebakno je nangmani joto rwbaikha, tomato thaisa, jira rwnai, tabuk hwnkhe som rwnai, swtwi rwnai, bebak rwnai, khe nai tongdi, tabuk hwnkhe thogo rwui kolwi tong. Tabuk hwnkhe ani mosola rok kaham khe thogo munkha naidi. Mix khlai tongo kaham khe thogo. Thogo munmani pore tarpore hwnkhe ang pun bahano rwnai. Mosola kaham khe thogo muphunwi. Tabuk hwnkhe mangso khiklai rwkha. Pun bahanno hwnkhe alu bo twisa rwkha. Pun bahan hwnkhe ang agini som swtwi bului tonwi rwjak. Som swtwi bului tonwi rwkha khe mangso norom khe munu, kaham khe munu hwnwi. Abo khe swkangno ang som swtwi bului tonwi rwo sob somoi mangsono. Hinkhe haikhe songkhe thobo thogo, hinkhe naidi norok haikhe songwi chai naibaidi. Bahai rok wngya aswk, gorom mosola rok rwya phano kunu wngya, aswk punni bahai rok wngya. Abagwi hinkhe som swtwi bului tonwi rwo ta. Hinkhe naibaidi dosong, tabuk hinkhe mangso kaham khe thogo munkha, bwtwi rwnani ojon wngwi tongkha. Yango hinkhe twi tumu thungwi ready. Khe bwtwi ri rwkha tabuk. Twi tungno ri rwkha, hinkhe tabuk mangsono kaham khe kolwi tonwi rinai. Hinkhe kisani pore kutukha hinkhe kaham khe munkha hinkhe mui kari sinai. Tabuk hinkhe wak ban sokpaijukha, omo hinkhe chwraini bagwi. Hinkhe ani mui bo munwi tongkha pun bahan. Tabuk hinkhe pun bahan munjak kari risinai. Hinkhe naibaidi dolsong ani video rok bahai wngjak, like, comment khlaibaidi, subscribe. Naidi dolsong ani mui karikha tabuk hinkhe ang onyo jagao. Bahai wngjak bai comment khlai sabaijadi. Guys, hinkhe tabuk naidi, wak bahan rugwi tongo, obo hinkhe mosdeng dengnai bwsani bagwi. Bwsa hinkhe pun bahan chaya, ang joto video no sao puraino. Ang chwrai pun bahan chaya, bini bagwi hinkhe wak bahan. Mosdengni bagwi moso sokha. Moso bai hasing hului yakwi ready, piyaj bo helep yakwi ready. Tabuk hinkhe wak bahanno mix khlainai. Khe nai tongbaidi dolsong. Eko naidi. Eko wak bahan mix khlaibaikha bebakno. Khe ani wak bahan mosdeng ready. Hai dolsong, sari kaham, tangkhe tongbai norok. Ang hinkhe tabuk naidi tangkhe tongno phunukgana. Tabuk 3ta bisi baji tongkha. Naidi. O man saimaliya current kwrwi sinyango. Mama tukuya khuna re current kwrwi ang tukuya wngwi tongkha. Hai tongma sai sarikni mui. Horni bagwi mui songna hwnwi ready khai tongo eko denta. Denta mui borok songna hwnwi. Hai hwnwi denta sai tongmani phat phat sarik wngkhe tuition rok tongo chwraini hinkhe. Abo khe hinkhe phat phat mui rok songgrana. Mui to phung rok mui to tongo. Mui borok no songjakya kubla tini. Khe bagwi denta sai tongmani tabuk eko. Current bo kwrwi ma tukuya nari. 3ta ni upor bai tongo tabuk ma tukuya kho. Kolom sukha nari late pata wngjak kolom sukha. Thanya khe lengmani. Bai bo khobo sajak. Denta bo hasing bangmani kaham khe ma sujuk anmo watwi jora bwla tabuk denta hasing. Khe nai tongbaidi dolsong nong nang phunugwi tongana. Current kwrwi kisa andro gundra hai wngwi tongkha ta. Kota baji kha naina nong nang time phunukgana tabuk. 3ta 16 wngwi tongkha eko. The next day. Watwi bangsukha watwi, watwi sek sek nari tuition phirok tonglaio tabuk chwng ker chomoni ni. Lama o watwi bangmani nahadi. Hotat saka je babe watwi phaikha pa mar wngsukha. Watwi bangsukha. Hello everyone, sari kaham dolsong jotono no. Khwnai bukhuni si thamai khe tabuk nok sopai dorop chwng. Watwi manjagwi ses. Tuition thanglaimani watwi jeba khe phaikha pa pa pa. Bukhuni bukhuni si thamai khe. Watwi manjagwi ses naidi. Bukhuni bukhuni si thamai khe sap. Bukhuni si phuran ma tongsu. Watwi phaikha kobli. Naidi, watwi sek sek tam paituk ang tini tabuk. Watwi sek sek puri paitukmani ah jaga o, kesomani. Sakana tabuk khe. Iko. Sakana hwnkhe watwi sek sek. Watwi jeba haikya mama, watwi bangsuko. Watwi sek sek puri paiti haimani ar kesomani o. Lusi, lusi. Sakana hwnkhe tabuk kisa. Sithamai khe bwkhanai rok bebak no ri rok. Okla mui bo. Hotak tak aswk watwi bangkha. Aswk watwi phaikha tini. 2ta rok simi nokhormani khana tini. Tabuk sopaio. Kotor tongo tabuk. 6ta baji khana. Duita tuition tini ek loge. Hingke ba bwsani. Hello, dol bayap song. Nadi tabang tamung tong. Lengmani. Haising ma tongsu. Watwi manjak hwnkhe ba je riksa bo haino doi phaikha brum chabai brum. O riksa driver bo je tamsa jani watwi hai wng tong thokjakha. Haino je watwi riksa chalokte haino mungsa riksa tongsu. Jebono tongthokjakmani. Watwi phai wng tongthokjak khna tei. Jebono riksa doi chalogwi haimani ma. Kiri suka. Watwi bo sira haino hom sara hom phai ba. Lengmani nani haisi rest 2ta o nokhormani hinkhe. Tako sokoyo 6ta bajikha, eba lengkha ta. Phaina jora hinkhe watwi se wai risi watwi manjak sukha. Lengmani tabuk hinkhe kisa rest khlai gana ang. Rest rok khlai tei video rok editing khlai gana ang khe. Naibaidi norok ani video no kisa tei subscribe khlai rwbaidi jotono. Tei like khaidi, comment khaidi, bahai wngjak. Chasuya nokno video ri tongjak jago ang. Hinkhe ani vlog tini ni aswk jora twi no dol song hinkhe next video o no malai phinai haino hai norok bai. Tei norok nai tongbai jadi ani video no. Tei subscribe khlai rwbaidi phat phat dakti ano 1K kari rwbaidi jotono milwi subscribe khlai rwbaidi. Hinkhe tabang kisa srapsa rest khlai gana. Tarpore hinkhe mami rok songnai kisa ni pore ulo. Tei norok nai tongbai jadi norok naiya hinkhe bahai khe views rok phaina ba hinkhe views rok bo kom phaio hinkhe video rok khlaina muchung ya wngwi thang. Subscribe khlai rwbaidi dati phat phat. Dolsong bai aswk hwnkhe tata bye bye ani vlog tini ni aswk jora twi no norok bai next vlog o haino hai malai phinai. Khe subscribe khlai rwbaidi. Comment khlai baidi bahai wngjak.